rɔɔdun cäŋ puɔth nyɛmɛ lɛ nöŋ ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ nhɔk ni ɣöö banɛ ruany ti̱ti̱ banɛ kɛ lɛ liŋ kɛɛl ɛn walɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ruany ti bi kɔn kɛ liŋ ti bi kɔn ran pal piny. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid. Go̱rɛ jɛn ɔ jiɛn deri channel deri jɛ support. Deri subscribe kä Nuer Online TV channel kɔ mi cɛ tekɛ lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a ci bɛ kä ji̱. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay 4 ruɔ̱n 2026. Ba report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣöö go̱o̱rɛ liɛŋ. Banɛ jɛ tuɔk mɛ naan cɔɔd lat rɛy wec kä Juba, banɛ kulɛ wee piny kä ti kɔ̱kiɛn. Tin banɛ lat gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ report da̱ŋ diɔ̱k. Report nhiam gua̱a̱th mɛ ɛ ban la mɛn daanɛ ci Salva Kiir Mayardit ɛ lat rɛy wec kä Juba. Salva Kiir Mayardit jɛn cɛ ram mɛn daanɛ la speaker kiɛ mɛ la ruac kä parliament, cɛ jɛ joc. Cɛ joc kɛɛl kɛnɛ deputy dɛ la deputy speaker. Ban jɛ ji̱ kɛn report mɔ. Rɛwdɛ mɛn banɛ lat gua̱a̱th mɛ bi kɔ ruac ɛnɔ kɛ ta̱a̱ dan ɛn yuɔth kɛ wal kɛ jɛ, especially ca lat dun wä nɛ rɛy wi̱c kä South Sudan dhɔr cɔal kɛ Bahr el Ghazal. Ɛnɔ ti kɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ca yiɛn kɛ wal ti kɔk kɛn kɛ ku kɛn lɛ kɛ ŋuɛni. Kä wal tɔ ca lat dun kɛn yɛr kɛn ni ti kɔ la ŋuɛni rɛy wi̱c ban ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔ mɛn dɔ̱diɛn banɛ nyɔk mi lat kɔn ɛ yɔ la diɔ̱ɔ̱diɛn bɛ la diɔ̱ɔ̱diɛn mɛn jɔak ɛnɔnɔ. Tëëkɛ jɔmɛ ca lat SPLM Secretary General. Tëëkɛ warning mi kɛn ɛ thok ɛnɔnɔ. Lat kɛn ɛ wä nɛnɛ. Ɛ kɛn South Sudan diɛ wä jɛn wä jɛn cɛ bi tekɛ future kiɛ cɛ bi tekɛ wä dee wä dɛr wä nhiam. Ɛ bi kɔn wä liŋ ɛn wä ŋum lat kɛn ɛnɔnɔ. Ɛ kɔ ŋa̱c kɔn diaal kɔn lat kɛ kumɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ri̱wdiɛn diaal kɛ bet ɛnɔ. Ci ri mɛn naan cia ŋa̱c kɛ ɣöö Jebel Iraq ko̱rɛ ci tuɔɔk thi̱n. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk kä ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ŋum cɔɔr lat ɛn wi̱ni mi. Ban jɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛni ɛnɔ. Kɛn kɔn nhiam mi guic ji̱ jɛ ɛn video mɛ kä YouTube channel. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä mi guic ji̱ jɛ kä Facebook, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi Facebook da ɛ Nuer Online TV channel kä Facebook bi jɛ follow. Kɔ bi ruaacni kiɛ lät kɔn ba ni gua̱th bi kɛn cua mal a cup. Ɛn biak mal, canɛ yɛ tuk kɛ report nhiam ɛnɔ. Salva Kiir Mayardit, ŋäc kɔn diaal la na mal a wuc, right? La na wuc. Mi cɛ go̱r bɛ wuc bɛ ji̱ juc. Ci Salva Kiir Mayardit ɛnɔ cɛ speaker kiɛ ram la ruac kä parliament la luak bor la kɔn a cɔl luak bor kɔn Nuɛri. La parliament ɛnɔ cɛ ciek dan la ruac thi̱n ma la luk la jɛ kula luk mi dɔŋ ruac na bɛ ikuli jiök ɛn wer. Ɛnɔ ruac ni kiɛ ram dan dee kɔn cɔl ci kɛ chairman kiɛ chairwoman. Kuɔlɛ la kuäär dan la ruac nhiam nath kɛnɛ deputy dɛ la kuäär ɛ wä dɛ kɛn diaal ciek a joc. Cɛ kɛ juc kä position kiɛn. Kɛ ni̱n te pay wee ŋot ɛ kan ni lat nɛ mɛn ɣöö ca kuäär rɛw rɛ kiɛn kuäär nhiam ca kɛ juc. Cikɛ cɔal kɛ Jemma Nunu Kumba mɛn la speaker. Jɛn tëëkɛ duɔl mi ca lat. Duɔl mɔ mi ca kuɛn ɔ ca ji̱k nɔ nɛnɛ. Jemma Nunu ɛ kɛn cɛ ro̱ŋ ko bɛ la kuäär ki bɛ ŋot tëë ruecä. So ca Jemma Nunu ca ilat ɣöö ca moc kɛ mi cɔal kɛ vote of no confidence. Ɛ vote of no confidence ɣöö ji̱n ca ji̱k nɔ ci fit. Ci rɛ luäŋ ko dee ji̱n lɛ la kuäär, you know, nɔmɔ ɛ mi ca guic ɛn ɣöö cɛ lɛt. Sorry, my light. So kɛ kui̱c mɔni ca Jemma Nunu kiɛ ciek mɔ ca jɛ woc. Woc kɛ jɛ ce̱tkɛ mi naan ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ. Ala nɛ diaal mi guic kɔnɛ ala ram a mocɛ kɛ assignment dɛ Kiir Mayardit. So mi cɛ luaŋä yɔɔth dhin bɛ ji̱ yuɔr raar ji̱ ram a mɔni. Okay? Hold on, guys. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk. Mëë ca duɔl ca guic nɔ nyamɛ ci ro̱ŋ kɛ ɣöö bɛ na bɛ kä ruac kiɛ bɛ lɛ tekä bɛ la speaker. So mi ci kɛn ɛ decide ci kɛ lat ni ɣöö ba nyamɛ ba jɛ woc ɛnɔ kan woc kä ruadɛ kɛ cäŋ yɛ dan mëë ca vote kɛ vote of no confidence, and then cua pɛl in gua̱th mɔ cu Jemma Nunu office dɛ cu kɛn bi ruac ɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn wen ɛmɛ ci thuɔ̱k. So cɛ rɛ mɛ kac kɛ 2 days ago. Ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ca Jima Nunu, ca jɛ yuɔr raar. Ca jɛ woc kä speaker, kä ca deputy däbä ca jɛ woc ca ni da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn cakɛ nyɔm kuany kɛ Kiir Mayardit. So ɛ jɛn da̱a̱n tuɔk nɔnɔ. La na duin kula thiec ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu mi la Kiir la randa la ja woc ɛ jɛ mɔ kä bɛ radiɛn bɛ jɛ nööŋ bɛ jɛ la̱t gua̱a̱th ɛ nyɔk. Ɛ mɛ nhiam, tëëkɛ mi ca lat kɛ kui̱dɛ Nyam Pay Woc. Wa Nyam Pay Woc ɛ wa diɛw jɛ woc kɛ jɛ kɛ misconduct. Diɛw jɛ ca cianɛ ca jɛ lo̱k kɛ Kiir kɛ jɛ wä ran ca lat. Ɛ nyɔk jɛn ɛ wa woc kɛ jɛ kɛ kui̱ corruption kɛ. Ca wä puɔ̱ny out in wä jɛn i̱ cɛ corrupt ɛnɔnɔ. Kä jɛn ɛ ram mɔ mi ci jɛny, ɛ la kuäär. Kanɛ kulɛ indicate in ɛ corruption ɛ diɛɛr ɛ corruption kɛ ji̱n mɔ wä ji̱ kɛ corruption ba dhil lat wä ŋak. Cɛn mɛ cɛ jɛ cam kiɛ cɛ yo̱o̱ ti cɛ kɛ cam but kanɛ indicate kanɛ kɔlat. Ca wuni jɛ ɛn Nyamɔ right now but ca lat wä jɛn ɛ misconduct kɛn wä cɛ yo̱o̱ cɛ kɛ cam kɛ kiɛ corruption danɛ cɛ lat but kanɛ kulɛ indicate ni wä corruption ɛ diɛn. Ɛn mɛ dee la jɛn nhiam ni wä dee yɛn ɛ ŋa̱c ni wä, ca Nyam ca jɛ woc ɛ Kiir Mayardit. Ca woc ca guarɛ ca muc kɛ rat ɛ diɛn. Wanɛ, kä report dɔ̱diɛn. Rɛy wi̱c kä South Sudan tëëkɛ mi ca lat. Ɛnɔ bɛ nyɔk ɛnɔ bɛ jɛ nyuɔth kɔn kɛ kɔn diɛw jɛ ti kɔn kɛ ŋuɛni ti ci wee kä drug ɛn tämɛ cam kɛ wal ti ciötdiɛn lot. Dhɔran kɔn weri kiɛ ti ŋuan lɔŋ ti lat kɛ rɔ̱diɛn ti ci kɔn kɛ address. Cäŋ ki riɛk ci kɔn ŋa̱c ɛnɔ nɛ mɛ riɛk ci kɔn ruac thin lɔ kɔn a pɛl kɔn bi kɔn a pal wee ciɛ kɛn kɔn tuɔɔk. Mɛ ci tuɔɔk jɛnɛ. Dhɔr cual South Sudan a ko lɛl a wec cual kɛ Bahr el Ghazal. Ca la do ca mɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ kɛp thin bä kul ben kä kɔn weri. Mi ca kɛ kɛp bɔ wa ca kɛ jek, drug ni kiɛ wal ti jek. Kɛn wal a tɔ cual kɛ kɛ mango. Wal a tɔ wa kɛ wal ti jek ca kɛ kɛp kɛ kɛn mɛn a tɔ. Ci kumɛ kɛ kɛp la police ni kiɛn. Wal a tɔni mi ca kɛ kɛp bɔ ca jek ni wä kɛn yɛr kɛn ŋuɛni. Cir kɛn kɛ wal kɔn cual kɛ tramadol. Cir kɛn wal kɔn cual kɛ cannabis kiɛ wal ti jek kɔkiɛn ti yɛr kɛ na. You know, la taap tin yɛr kɛ na. Kiɛ wal ti kɔn ti duel wal, ti la wiak kɔakɛ ɛ ŋuɛni. Nɔnɔ ti yɛr kɛ na kiɛ wal tin kɔn la no̱o̱ŋ kɛ ce̱tkɛ kɛ all those things. Tin yɛr kɛ community. Wa ci kɛn kɛ naŋ rɛy wecdiɛn kɛ tɔ̱tɔ̱. Mi ca kɛ nɛn police mɔ wa ca bɛŋ kɛn ca kɛ thul ca wal tɔ̱ ca kɛ jek thi̱n. Mi ci na ku bi nɔ ca jek nɔ wal a ti bi kɛn bi yɛr community. Mɛ nhiam, duɔ̱ɔ̱p dan ɛn jek wal kä kɛ jɛ kɔk kɛn kɛ. Alo jek kɛn yio̱w kä wal tɔ̱tɔ̱. Kä kɛn bä kɛn wal ɣöö bi kɛn kɛ kɔak. Ɛnɔnɔ ŋäc kɛn side effect diɛn ɛn ɣöö yɛr kɛn a but ci kɛn kɛɛr ko̱di ci ŋi̱ethiɛn ci wee kä yio̱w dhen ɣöö dee kɛn dee kɛɛr kɛn kɛ community diɛn. Ɛ jɛn daadɛ thi̱n nɔmɔ canɛ ku ben gua̱a̱th ɛmɛ. Tëë mi nhɔakä kä do̱rɛ kɔ̱kiɛn dhen nuäri. Do̱rɛ kɔ̱kiɛn ci kɛn a gɛm mi tëëkɛ mi ŋäc kɛn ɛn ɣöö bi ŋuɛ̈nikiɛn bikɛ yar. La kɛn a go̱r bi kɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ, especially mi wëë kä drug, la kɛn a go̱r bi kɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn mɔ. Nɛ mɛ nhɔakä jɛ kä kɛ kɛn do̱rɛ tɔ̱. Dhɔran kɔn nuäri kanɛ mi liŋ ɛn ɣöö, tëëkɛ wal ti ka̱pkɛ kiɛ tëëkɛ tap ti jek ti ka̱pkɛ kiɛ tëëkɛ kɔaŋ mi ŋuɔkɛ kä kɔn. Ci kɔn ka indicate kɔn wee la päl kɔn kɛ thi̱n kɛn min tuɔɔk, but wi̱i̱di kɔkiɛn jɛ la kɛn jɛn ŋäc kɛn ɛn ɣöö kɛn walɛ ti yɛr kɛn community ni kiɛn. So ko yɛr kɛn community ni kiɛn, ɛŋu bi kɛn ɛ lɛl? Ba nɛy tin kɔn tin nööŋ kɛ walɛ tɔ̱ ba kɛ dhil kɛp. But ca ka kɛp lɔrä baaŋ ɛ thil evidence ni. Mi ca kulɛ jek ji̱ ba wal tɔ̱ ba kɛ kɛp kä ba ji̱ jiök ɛn ɣöö cu nyɔk ɛn ɣöö bikɛ nyɔk ɛn ɣööni. Kɛ nyɔk ba kɛ secure kä border. Gua̱a̱thdan bi na bikɛ wi̱c, especially ti kɔn tin, la drug la bi na kɔakɛ, kɔak, this time kɔak duël wal ce̱tkɛ clinic ni, kiɛ pharmacy ni. Guäth ɛ tɔ̱ kɔak wal thi̱n kɛn kɔak wal ɛ jiäk ɛ tɔ̱ thi̱n ɔnɔ. Kɛ ca ji̱ kɛn ɣöö jɛn ɛ business mi tekɛ yio̱w ti ŋuan. But mi nhiam la mal a lar kɛ na ɣöö nɛnɛ. Mi nööŋ mi jiäk kä community du. Yɛr ni community du. Ci jaŋnɛ kä jak gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn walɛ ti yuɔ̱th kɛ ti. Yɛr kɛ ni ŋuɛni. Mɛ la side effect diɛn lo̱ŋ jɛnɛ ni kɔn wɛr mɛn dee kɔn rɔ̱dan kulɛ thiec kɛ jɛ kɔn tɛmɛ ci kɔn ti kɛ ŋuɛni ti ŋuan ti ca diɛn ŋap. Ti la raar rɔ̱dan näk. Ba lat ɣöö ŋak gat ŋak ɛmɛ cɛ jiɛɛk. Ɛnɔnɔ. Ɛ cɛ rɔɔdɛ ŋap kiɛ cɛ rɔɔdɛ näk. Kiɛ jɛn nyieenyɛ na. Ɛnɔnɔ. Ba thar kä mɛn daanɛ no̱o̱ŋ ɛn ɛmɔ ba päl ca jɛ bi address buun na ko ci gat ŋak ɛmɛ cɛ jiɛɛk nɛnɛ. Kiɛ ba wä jɛn a duɔr ba kulɛ lɛl di kä gat jɛn ɔ cɛ jiɛɛk. Ɛnɔ cɛ wee kä drug ni. Ɛ ji̱n parent kiɛ ji̱n gua̱n kɛnɛ man ti yɛn ni gua̱th ëëdan ɛ tuɔk ɛ jɛ thi̱n. Mɛ nhiam kɔn Nuäär ti kɔn kɛ problem mi di̱i̱t. Riɛk dan nhiam jɛnɛ. Mi ci raan cɛ wä ruacɛ kɛ kui̱ wal kiɛ kui̱ wal ɛ jiäk ti tiɛɛn ɣöö jiök kɛ community ɛn ɣöö nɛ mɛ jiäkä ba ju guic ɛn ɣöö jɛn ji̱ ram ɛ jiäk ni jɛn. In fact, mɛ bi tuɔk jɛnɛ. Thil ram bi pay attention kä mɛn daan latdi. Ni mi latdi mɔ bi naar ɛ woc thi̱n. Thil ram bi nyuur ɛ bɛ lɛ liŋ ɛ gɔaa bɛ lath ŋi̱th kädiɛ kädɛ ba guic ɛn ɣöö ji̱n i̱ ji̱ ram mi jiäk kɛ ɣöö ci address ɛn ɛmɔ. Kɛn nɛy ti kɔn la bala gak ɛlɔ̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn yuɔth kɛ kɛ dua̱ŋ tɔ̱tɔ̱ni. Kä ci raan cɛ diɛɛr kɛ ɣöö yɛrɛ rɔɔdɛ kiɛ yɛrɛ community dɛ. Mɛ nhiam walɛ diaal a ti ti math kɛ ti wen ɛ kɛ tuam bi doli ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö gaat Nuäär ŋuan cikɛ li̱w thi̱n ɛn ɛmɛ. Gaat Nuäär ŋuan ka wi̱c car tɛm ruac kɔn. Tik wi̱c car ko̱di kɛ ɣöö kɛn cikɛ wal ti jiäk ti yɛr ŋi̱thkiɛn ci kɛn kɛ cam mocɛ kɛ kɛ trauma yɛr ŋi̱thkiɛn. Kɛ ɣöö wɛl dan mi ciɛ cam mɛ bɛ lat ŋi̱thkädu bɛ ŋi̱th bɛ jɛ däk, and then from there cäŋ a car mi gɔaa ciɛ bi car. Bi car dee na dee kɛ moc buɔ̱ɔ̱t dee rɛ kual a jɛn mi dee nɛy ŋuɔ̱t ti kɔn kɛ nɛy ti ŋuan tɛm mi ti la cuäär ɛn tɛm mi ruac na. Kɛ ɣöö mi ci raan a math cia diɛɛr kɛ mi naan a bee la puɔ̱ny la ja relɛ kiɛ puɔ̱ny bɛ riëël. Ci bi diɛɛr bä bɛ wuɔɔr ni tin kɔn di diɛɛr kɛ jɛ ɛmɛni puɔ̱c bä wuɔc ɛ jɛ. Ti diaal tɔ̱ jiɛ kä ŋu jiɛ kä wal. Mɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ kä kɛn wal a ti cam kɛ ti la drug ni. Mɛ nhiam family du bɛ cuuc mi ji̱ ram mɔ ci kuɛn gaat ku bikɛ cuuc. Cäŋɛ dan a wi̱i̱ dɔŋ cɛ thuɔ̱k gaat ku bikɛ struggle bɛ jɛ lo̱ŋ. So nɔmɔ jɛn kuala rɔ community a ca yɛr ko community mi cɛ wä ni ko math kɛ ti jiɛk thi̱n la jiɛk ɛn community nɔmɔ kɛɛliw. So nɛmɛ dee lam mi go̱o̱r ɔ dee yɛn a liŋ ɛn ɔ walɛ ti jiɛkɛ kä go̱o̱r kɔn awareness kä community dan. Dhɔran ka̱n kä mi lat kɛ ti kä ka̱n kä mi kɛp. Ɛnɔnɔ kä la action la ja lat kɛ. Mi ci nɛy rɛ kɔ la parent cikɛ fail ko ci gaat cikɛ lɛ la nɛy ti ci dit. Kä lo̱k kɛ nɔ kua kä advice. Ɛnɔ nɔmɔ la jɛn cua lat kumɛ kumɛ tɛn wanɔ. Mɛn kap kɛ na kɛ buɔ̱m ba ram ba yɛ kɛp kɛ buɔ̱m ba to̱rɛ thi jiɛn kiɛ ba din tekɛ jɛ ba kɛ woc. Ɛ ko̱n gat mɛ run wɛ wä jiäk run ɛn family dɛ. Ɛ kɛn ɛ kɔn bi riɛk di bi wä jek. So ti kɔn kɛ riɛk mi di̱i̱t bä lo̱ŋ ɛn gat mi cɛ mi jiäk cɛ jɛ ku lat yɔ. Gua̱th dan ɛn lät jiäkɛ. Ɛnɔnɔ ɛ thil mi la lat kɛ. Ba la nuäl ɛ kɛn lim ni ɣöö a lɛl kɔn moc kɛ riɛk bä mi ca moc kɛ riɛk yɔ bi cie man bi kɛn nhial. Ba yɔ go̱ri nɛn kɔn cie moc kɛ riɛk kä jɛn ɔ mëëdan mëë lät jiäk cia go̱r ɔ dee yɛn ɛ luäk. Nɛ mɛ riɛk kɛl mi tuɔɔk ɔ tɛm rɛydan kɔn wɛr nhɔk kɔn benefit ba lo̱k kɔn dee kɔn raan dee kɔn luäk. La raan a jiök ɛ ji̱n ɛ ɣöö cäŋ lät ti jiäk ti muɔr ɣöö cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk ɛ jɛ ca näk ni kɛ a muny jɛ buɔt bi cie man bi nhial ba ram ba bi lɛli ba bin col kä gua̱th ëëdan lät ti jiäk thi̱n thil ram mi diɛɛr thil ram mi kɛɛp ɛ ram ɛmɔ. Nɛ mɛ kɛl mi jiäk kɔn wɛr mi go̱o̱r ɔ banɛ jɛ woc. So nɛ mɛ dee la jɛ report ɛn daanɛ wëë kɛ kui̱ drug ni. Please ŋi̱eec ɛ gaat kɔn ɛ kɛ ci drug ni kɛ ci kɛ cam. Yɛn ɛ ti kɔn i̱ gaat kin kɛ naŋ wi̱c dɔ̱diɛn lapɛ ka ciakä gaat ɛ kɛ ci nan kɛ yɛ kɛ jɛn duɔp dan wä kɛn jiäkä kɛ jɛ. So drug addiction ɛ very bad, ɛ harmful kɛnɛ diaal. So nɛ mɛ dee wëë kɛ yɛ kɛ jɛn kui̱ walɛ mɔnɛ. Canɛ ben kä report ɛn juak kiɛ report diɔ̱ɔ̱diɛn, mɛn nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th mɛni. Report ɛmɛ bɛ la mɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ mëë ci tuɔɔk kä Jebel Iraq, cɛ rɛ mɛn da̱a̱n ŋäc kɔnɛ. Multiple time can ruac kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn duŋ Jebel Iraq ɛmɔ, dhɔr ɛmɔ cɔal Kur Kaltan. Jɛn thiekɛ kɛ Juba. Mëë da̱a̱n ci kɔn liŋ ɛn ɣöö ci ko̱r jɛ tuɔɔk ca na ca kɛ näk. Nɛy ti 74 kiɛ 70 cikɛ li̱w. But ca jɛ ben lar ɛn ɣöö nɛnɛ, kumɛ Kiir Mayardit. Lurɛ kɔŋ cɛ ruac ci kɔn ɛ nɛn, cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Nɛy ti ca näk cikɛ 74 kiɛ 70. Nɛy ti ca näk kɛ nɛy ti 30 kä ro̱o̱diɛn kiɛ 36. Cɛ report mɔ cɛ lat ji̱ kɔn diaal liŋ. Ɛ nyɔk and then on that report cɛ nyɔk ruac ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö, ca Nuäär cuɔp kɛ ŋuan ca kɛ yiɛn. Wa yian kɛ kɛ kɛn cikɛ kual gua̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Another thing ci kɔn report mɛ canɛ nyɔk mi ji̱ kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ, cɛ tekɛ Nuääri ti ca näk bä within, but ka̱n ɛ lat ɛn ɛmɔ, you know, ti diaal tëëkɛ ti ka̱n lat. Hold on. So tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ci tuɔɔk. Mi ca lat ni ɣöö ca na ca kɛ näk thilɛ mi ca lat, but tëëkɛ ram mɔ ci ruac. Ciɛ lat ɣöö nɛnɛ. A jɛn mɛn tuɔɔk dhɔr cɔal kɛ mɔ Jebel Iraq, gua̱thdan tɛt kɛ da̱a̱p thi̱n riɛk. Mɛ nhiam gaat Nuääri wa ca kɛ ruɔt piny. Tha̱a̱ŋ nath ka kɛ thi̱n ji̱n ɛ tämɛ, tha̱a̱ŋ nath ca kɛ näk, but thil report i̱ bëë raar kɛ ɣöö ɛn SSPDF ja̱a̱n wɛn ɛmɔ. Kɛn ɛ kɔn ca yiɛn kɛ ŋuɛ̈ni Bentiu, kɛ lat kɛn ɣöö wa i̱ lat kɛ jɛn ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn i̱ kɛ di̱i̱ni SSPDF, kä kɛ Nuääri. So ca jɛ wä köl Nuɛri in tämɛ i̱ cikɛ kuak kɛ kɛn ɛ kual gua̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. So ŋu dee wä kɛn kɛ jɛn wä ka̱n Nuɛri ka̱n kɛ target from there. So nyuɔth jɛn wä di ca Nuɛri ca kɛ target. So mi ci information mi ci nɛ mɔ cɛ luny jɔk dee kɔn ŋa̱c jɛn wä di riɛk cɛ gul tuɔɔk la thuɔ̱k duni wä thilɛ gua̱a̱th liɛŋ kɛ jɛ thi̱n. So nɛ mɛ dee wee kä kɔn. Gua̱th mɛ ci na ku lat wä nɛ ruac jɛn wä nɛ nɛ ɛn SPLM secretary mɛn kukɔl ruac kɛ kui̱dɛ mɛ lät warning ɛ. Ciɛ lat wä South Sudan cɛ bi tekɛ future. Mɛn cɛ bi tekɛ future kɛ jɛ wä di ala South Sudan ci na rɔ da̱k thi̱n ɛn tämɛ. Nɛ ri kuan kua target kɛ Nuɛri. Kä Nuɛri mi kua kɛ target in return ŋu bi kɛn lat ɔ. Guic kɛn nɔ Nuɛri bi kɛn ŋu lɛl bikɛ rut in col kɛ ta̱a̱ dan lat kɛ di jiɛk kɛ jɛ. Jɛ mi lat rɔ jɛn wä thilɛ future. So mi la kuäär la da jiɛ jɛ mi nɔ bɛ na bɛ kɛ influence ni wä nakä nɛ di ti nɛ mɛ kɛl. Another thing jɛnɛ ɛn ko̱rɛ ci tuɔkä jɛ bɛ li rak cikɛ Nuɛri näk na. Nɛ ri nakä na kɛ ŋa̱ni kɛ nɛ ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r ti competition te thi̱n. Nya Salva Kiir Mayardit mɛ cual kä Adut Salva Kiir Mayardit wa tëk ti thi̱n. Those are the things tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. So go̱r jɛn ɔ bi kɔn ŋuan in kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c jɛn ɔ wä kɛɛdi. Nɛy ti kɔn ci nɛn tämɛ kɛ ja̱a̱ŋ dee lar nɔ kɛ kɛn ŋäc kɛn tɛr. Nɛy ti kɔn ca tɛr ca jɛ ŋäc kɛ Nuɛri. So tɛr ŋäc kɛn ɛ la thuɔ̱k a jɛn mɔ cikɛ dee mɛ rɛy da̱a̱n ɛ la thuɔ̱k cɛ dee mɛ tuɔɔk. La bi ni dee ni kiɛn ɛ kɛ la bi rɛy da̱a̱n ɔ. Cier mɛn tämɛ dhɔran kɔn cual Nuɛri ɛn ɔ rol Buny kɛ Gambɛlɛ. Nɛy ti kɔn la ma la wee dhɔr mɔ, dhɔr Bär kɛ Nuɛri. Ci Bäri kɛn bee dhɔr Nuɛri. Kɛ Bär ŋäc kɛn gua̱n tɛɛr in nɛy ti kɔn la yic tämɛ kɛ Nuɛri. Nuɛri la yic kɛn ci raan cɛ a guic ɛn ɣöö ram mɔ gua̱n tɛɛr. Ɛ mɛni mi yɔc cɛ cum ni puɔ̱nydu ɛ ca ji̱ näk. Ɛŋu mi la ŋäth kɔn gua̱n tɛɛr raan ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. You know, kä ci kɛn bee rɛydan. Mi te ram ci bi rɛydan bä ca moc kɛ riɛk. But kɔn la wi̱i̱ banɛ wä lɛ rɛydiɛn, then ba kɔn wä näk. So nɛ mɛ go̱r kɔn guic jɛ gɔaa kɔn ɛ kɔn cual in Nuɛri. So nɛ mɛ dee la jɛn report dan go̱r dee nyuak kɔn kɛɛl gua̱a̱th mɛni. Ɛn ku go̱r ɔ kɔ nyuak ni di kɔ̱kiɛn, last report dee la kui̱ mat kɛ. La kɔn Nuɛri ci kɔn tekɛ tam dɔ̱diɛn ɛ tämɛ lo̱ ci kɔn thil mat. Kä na Nuɛri mi canɛ cuuc kɔ kɔn ɛn tämɛ right now kä dhor kɔn diaal ca na joc. Nasir ca däk, ca Akoba ca jɛ däk, you know, Fangak nɔ mi ji̱n wi̱i̱ kä Unity State bä ko̱r a thin ni, I think even kɛn ni̱n tin bi ben a tämɛ bɛ te ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ dee kɛɛliw ca jakan wi̱ni mi. Diɛw jɛ ŋäc in diaal mɛn da̱a̱n ca lat gua̱a̱th ɛmɔ dhɔr cɔal kɛ Mary Weng administrative area gua̱a̱th da̱a̱n ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n, ca ja̱a̱ŋ ca kɛ evacuate tɛth thi̱n. Ɛnɔ ci ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn. Lo̱k ɛ jɛ ba dee jɛ SSPDF ba jɛ jakan wi̱ni mi. But gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti kɔn kualɛ bel kɛ ŋa̱ni kɛ kua̱r kɔn kɛ kua̱r kɔn ti kui̱ Kiir Mayardit. Ku kɛ Nuɛri la la̱w kɛ ba kɛ näk ɛ kɛ la dee ni ku la jäk kɛ ku lɔ nyiŋ kɛ Nuɛri i̱ Nuɛri ɛ kɛ kua joc. Kɛ run kui̱ kɛn ɣöö ɛn nɛmɛ bɛ rɔɔdɛ ɣöö riet kä kɛ. Kɛn a yɛn la cär yɛn. Ɛŋu mi kua yɛ jakä bia nɛɛkun bia kɛ näk kɛn nɛɛkun bia kɛ target la cär yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dhin bia la̱w ɛn ɣöö ɛ nɛɛkɔ kɛ näk. I̱ bi na i̱ kulɛ lɔ gɔaa run. Bia nhɔk ni gua̱n tɛɛr bɛ yɛ näk nɛy ti kɔn la buɔ̱mdun. Ŋuɛ̈ni kɔn kui̱ tin bi yɛ kulɛ lor run kiɛn lɛ go̱o̱rɛ näk jiɛn kɛ. Kua yɛ lɛ use ɛ kɛn. So nɛmɛ plan mɛ plan jiök. So ɛn duŋ Unity State ɛmɔ wa ca plan te right now ɛ ja̱a̱ŋ kä ca jɛ coordinate ɛ kɛn kua̱r kɔn pay kuany kä Unity State. Ŋuɛn muɔ̱ny tuëël ɛ wa ram kɛl mi ci coordination ci lar tämɛ kɛ di ni SSPDF ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ku peace ku restore. Ram mi jiök ɛn ɣöö wä no̱o̱n ɛ mal ɛŋu ɛ ɣöö ji̱n bi na bikɛ näk. Kɛ ɣöö ta̱a̱ mëëdan cɛ kɔn lat ci mëë ŋäc kɔn. Wut ëë ca lo̱k Gatluak ŋa̱n näk ɛmɔ. Tëëk ti thi̱n ti kɔn kua̱r cop ŋuan kiɛ dhiec ti ca gɔany ni kä ca sanction ɛ kumɛ United Nation. Kɛn kua̱r tɔ̱ tämɛ ɛ kɛn ɛ kɔn ca lath lätdɛ Kiir Mayardit. Ɛŋu mi gɔany ɛ kɛ kɛ jɛ? Ɛŋu mi kuak sanction kɛ jɛ kum United States? Ɣöö kɛn ci kɛn na ci kɛn kɛ näk ci kɔn video ni kɔn kɛ nɛn. Kɛn ɛ dee kɔn ɛ tekɛ tet kä Unity State kɛn ca luɔ̱c ni kɛ thi̱n ɔ. So dee kɔn guic ni bɛ te mal mi bi thi̱n, mi bi ben thi̱n thil mi cual mal. Ji̱n mi kuan a la jiök ni wä nɛnɛ, please. A jɛn wä wi̱du na ti cuŋkä. Kɛ ɣöö nɛ taam ja̱a̱ŋ kɛnɛ kɛ Nuäärä tini ba damage mi di̱i̱t ba ji̱ la̱t kɛnɛ di kɔl ɛ ŋuɛni. Especially nɛ cual kɛ Tɛr Cuɔ̱ŋ militia kä Mayom. Kɛ ɣöö kɛnɛ di kɔn tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋdiɛn. Ŋäc kɔn mëëdan ci tuɔɔk. Mëëdan ca ŋuɛn Nuäärä yakä wä näk kä ca kɛ wä pa̱a̱r rɛy dɛ ja̱a̱ŋ. Gua̱th mi jiöŋ kɛn wä wakä yiɛn. Kan ni kä jɛn Unity State kä kɛ Nuäärä thop kɛ mɔni. Cua kɛ wä näk wi̱nɛ mi. Mëë wa thiec kɛ naan wä nɛɛk ɔ kani. And then from there cu kɛn ɛ look. Okay? So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔni? Bɛ jɛ. Kɛ ɣöö di na la yɛn ɛ cär kɛ mi naan di yɛn ɛ la̱t. Okay? So nɛ mɛ dee ruëë kä yɛ kɔ di yɛn diaal ti kɛ ŋic. Ɛn ɔ Unity State wa ba jɛ kap ko̱r ɛ dee ni SSPDF ko̱ cakɛ rialikä wa go̱r yɛn ba Nuɛr bakɛ silent. Okay. Ɛn ɛ let watch out ɛ kɛ tin kɔn lat ko̱r diɛn kam ni ro̱dan ɛ la Nuɛri kam ni ro̱dan ɛ gɔaa. Ɛ jɛn gua̱dan bä pek thin gua̱a̱th mɛ ɛn ban nyɔk ji̱ ka another report bia te mal.